الزول مرة في الأول الزول مرة يتقادي وقادي يردي تابعنا لو أنا كذي راديو جاسكا أنسو في سوينا رنوفا كنا تيس 53 نورمالمون غادي كونفيرمي سيد وياد 53 نورمالمون دونك يمكنوا مم قال نوغال دغروان بوي وندكري سلن أنا سقرت شرات لوفات عني معرفو دونك كان ندير الميكرو فار وين غادي يسيول غادي يستقسي قال هذاك أسنر قيمة ديالنا ديال راديو جاسكا نوغال دغروان. ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين سيدي سيس الحضر غاثي بن عيوان يا ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين عارف الجيسكا عارف الجيسكا والتفوس نروح عارف الجيسكا عارف الجيسكا والتفوس نروح. تغلي غرامات بتضرب ذوات تفوس نروح وتغلي غرامات بتضرب ذوات تفوس نروح. الزول في لون تقلتي سنات قل نبدو تحاوش تيسالني ونبين الساكي دونك هاد نغالا في وتن ديسي كي نضل ضرد ديسي نانوغارا دونك il y a eu une confusion totale une information qui a été relayée par toutes les pages par plusieurs pages de Facebook donc تلحق on l'a publié, mais tout de suite après Nixit parce qu'il s'agissait, avec une il s'agissait de Nanouara Baresh, et la Forbien, Atsarhamarbien, Adigar Budget de Varikan Imoulenis. Donc, Nanouara GSK, Asninin, Rosila Amar, Tsiliyedna, Mbezal Tsiliyedna, Nanouara, Adisrosfar Bidil Amris. Donc, je présente au nom de la direction d'abord les condoléances pour Nanouara Baresh et Gbadna Forbedlir. Donc, tout comme on demande des excuses auprès de la famille de Nanouara GSK. C'est une تضرد دونك نكون ولا فيسبوك سي فري كون ايسي دو كونتاكتي كولي بور كونفيرمي لانفورماسيون نسول مي نسولو كولي سا نو باسي با دونك كوم il y a eu beaucoup de on s'est précipité خاطر نكون بوينا لو دويني ça nous a touché donc نفكد لانفورماسيون كسيتي ميرني immédiatement après. Donc, les excuses pour Nanouara GSK et la famille Nsoukdar Semhan. ينفرجن يقولن وكذا يتابعن لاباج جاسكا ماذا نانوارا براش سني ديك ربي خصني نسي الرحمه ديك ربي جاد البركه يو خامس دونك نوغال سيسالن نوغال الخبارات يعني ليكيب لا جي اس كا دونك ليكيب مكسرام والكليه ثوغال يظلي ولتو هكي دونك تخدم يظلي دي 1 نوفمبر se sont entraînés la séance s'est bien déroulée donc c'était la reprise. دونك تم ديتا كذا عني اد كملن في العشرة كملن تدول توهكي اروحن مي كيف لونطالمون اروحن الجزائر فردلو ليرونديل ليرونديل اكتجيرين نعمل حسين جاسكا وين مسمى نعمل حسين جاسكا اسنسور زول دا حمايا سني عطيك الصحه وين تخدمت اوكي الى جاسكا دونك تم كذا رحنا ردينا اكنزكا في العشرة الصباح أروحن سريفين كاميرون تمرت من كروة دينا يلي الماتش
Nith la Coton Sport, donc c'est un peu plus loin que la capitale camerounaise. Donc l'avion a تقلع في العشرة غنوضع في الزوج وزلينا. اما كنت زرا موكلي الماتش ديالي في الاربعاء في الخمسه تمديت دونك سي على ميم اور دونك يا با دو ديكالاج اورير الخمسه ديالنا الخمسه ديال كيورنا ان شاء الله يبقى يتر تيليفيزي نورمالمون يسرا تيليفيزي الماتش de façon on va vous tenir au courant informé de tous les détails اما ديال الديبار اسكادي ميزون بلانش اما نوضع الكاميرون اما تسولتو دي سندي قولن ايوسكا قلنا عم قران كوكايلا بالماتش دونك اكوني نتسالمو كدينا دونك تاكين ومن بعد تورا نوغال سون تاردي نوغال ساكين نبغى نهضر كود سمير ني غوندي يضلي نهضر في le site internet de la GSK qui va être mis en ligne le 19 avril à minuit. Ça veut dire le 20 avril, on a choisi la date du 20 avril. Donc, c'est celui qui a fait la conception. L'équipe, il s'est dit, il y a 10 femmes, il parle de la GSK. أتزرن لكن كي يخدم كومون كي لا بري سيت انيسياتيف الحاجه يشبه مليح الديكوفريم لو 19 à minuit. Donc, avant de passer à Samir, donc je profite aussi de l'occasion à la veille la commémoration du double anniversaire du 20 avril et du Printemps Noir. Donc, au nom de toute la famille de la GSK, on rend un vibrant hommage à toutes les victimes du combat identitaire de la liberté et de la démocratie. الفسيا في ربي ديوار بصفر مولانس. Donc sans tarder نسيو الإسامير فرنسا إسامير سي الخضار دونك غديني غادي يهضر. الو الزول سمير امس خدمت فيك لاري لا سلمانك مرحبا يسك راديو جي اس كا نسو فيسك الله يسلمك يعطيك الصحة مستر كيمس في ليدنا وكيدي يسمح سيسن لا راديو جي اس كا هذه انا مستر خير وانا سعيد قلنا لنا ماشينين سي ماشينين تدي تشبح انت دويلتا كي كلس ناس خسراره Je tiens à le remercier parce que Saïd, c'est lui qui m'a ouvert les portes pour proposer mes services à la GSK. Oui. خاطر vraiment دينا بلي عند السيت غينياس مثل السيت لا جي اس كا je l'ai commencé il y a maintenant justement Samir par rapport à كنت الغاشي بلي انا وقادي تعاونك تقلك دي فرنسا il y a une équipe à Codec vous avez pris cette initiative de تخدم السيت كي الى جي اس كا justement يمفرج لا جي اس كا اذبون الزرن امك دوسا ليدي امك تخدم لا شويه اللي داخليس ابري اتسمى ما كنظن وكان كي يسمح لي راديو لا جي اس كا ولا لوانك. Ok, alors que l'idée, tu sais, il y a 2 ans et demi de ça, je travaille dans le domaine du web, je fais du graphisme dans le domaine du web, et du coup, il y a 2 ans et demi, tu sais, il y a faire un site web, pourquoi pas, ou un site web gratuitement, c'est la moindre des choses, hein, pour la JSK, pourquoi pas. Et du coup, là, j'ai commencé en décembre 2018, je veux dire le site web. Et j'ai commencé avec quelques maquettes du site. Et du coup, je vais de contacter le club. Et j'ai essayé de faire plusieurs billets, certaines personnes de la direction et tout. L'expérience, et tout, finalement, ils m'ont dissuadé de venir, enfin, il y a beaucoup de choses. Après, un mois et demi, 2 mois, je l'ai laissé de côté. 2 mois de ça, 3 mois. J'étais en contact avec un ami du Canada, je l'ai contacté, il m'a dit, pourquoi tu contactes pas Saïd, il va voir avec la direction, il n'y a pas de problème. Et du coup, c'est comme ça que j'ai contacté Saïd. D'ailleurs, je le remercie beaucoup parce que je l'ai contacté. Finalement, ils sont contents, il n'y a pas de problème, c'est avec un grand plaisir. Et c'est comme ça que ça a commencé. Le site a commencé déjà. Là, je vais m'y mettre dedans et ça fait d'ici 2-3 mois. Et c'est comme ça qu'elle a commencé. Saïd Sina, il m'a aidé sur plusieurs sujets.
Et les derniers temps à Guinée, j'ai fait appel à des gens pour m'aider parce que il y avait beaucoup de boulot dessus. Parce que c'est à Guinée parce que pour ne pas divulguer des sites pour le moment, j'ai pour le vin. Voilà, juste on dîner à Belien, c'était qu'on a mis en 4 langues. On a mis en langue française, on a mis en smazirt, on a mis aussi Staraf et aussi l'anglais. Voilà. Donc, نسلا سمير دونك هذاك كاين اون دو لاجاس كاتان ميرت سوسدا هذه قربي الغاشم كشينيا لي زينيسياتيف لي بون انيشيتيف on refuse pas les bonnes initiatives au contraire c'est un support très important pour la communication de la GSK un site internet un club de la grandeur de la GSK j'ai vu le site j'ai vu un petit peu شويه ولا شويه c'est quelque chose vraiment يكشف مليح مليح ادير نون امور الطاس la communication كانت تنو تافونسير الزات هذيك دينات الميرتيك وزاري غير لما درنوض اول sur خاطر نكون les bonnes propositions elles sont toujours les bienvenues elles sont toujours toutes les compétences tous ceux qui veulent aider la GSK tous ceux qui veulent apporter un plus les portes de la GSK sont tout le temps ouvertes donc الديت بولا نكون سكون sur كل يوم كي تولي كم تسمو لي ناس مين نكوني كي تولي الامور كي قلق هذه الحون تسوال الراديو كي راديو GSK c'est unique en Algérie c'est le premier club en Algérie ça va rester dans l'histoire يخدم من الراديو avec le micro ouvert لكن يمفرجنا ادسلن سنهضر زرنا شويه ضرون دوك خام لا GSK دونك ما بغيت ندير نوض الحاجه سمير دي ديتاي ما تسوال الحاجه الا قد نخدمها رزات يا با بروبليم. Au fait, le site Agis on souffre de la première version Agis site. C'est une première version où on a travaillé sur pas mal de choses. Parce qu'il y a dans le site, il y a beaucoup de données, il y a beaucoup de pages. Pour le moment, au début, après, il y aura des versions, d'autres versions qui vont sortir, Inch'Allah, là, on va améliorer le site. En plus, il y a des personnes avec moi, il y a des personnes pour pouvoir m'aider. Parce que je ne maîtrise pas tout le domaine du web. Il y a des gens avec moi qui vont intervenir plus tard dans le domaine du développement du site. On va essayer de développer des applications spécifiques pour le site. Du coup, je profite de l'occasion pour remercier Bilal, ces derniers temps à Guinée pour la saisie du contenu. Il y a aussi les personnes dans le faire le site parce que on est pour la traduction du site. Je profite aussi de l'occasion pour les remercier. Il y a Nasser, c'est un cousin à moi, qui m'a fait la traduction arabe. Il y a aussi des amis, Saïd, je pense qu'il s'appelle Samir aussi, c'est la traduction israélite. Hassan, c'est Canada pour la version anglaise. Au fait, finalement, l'équipe on va essayer de faire le maximum avec une belle vitrine de la GSK. Parce que la GSK la GSK maintenant alors je vais dar bien نخدم كغينيا وساعدنا نخدم سي لا موندر دي شوز يبض الوقت اين فيك جياسكا زيك سال الفروح يتوما راه سي المومون نكون نخدم يعني من زعما كان سي با زعما استنى نخدم كيك شوز دو غرانديوز نو سي une chose سي راه كان تجميل تي جياسكا غير فرحان دوي واش من كرا ساكينيا جياسكا دي الناس مسي ديال الفرحنا غير ليدونتيتي غير. Et voilà. Et du coup là, on essaye de faire le maximum pour essayer de faire quelque chose de beau. On a resté dans la charte graphique du site parce que comme la GSK, c'est les journées verts. On a essayé de respecter la charte graphique qui existait déjà du site de la GSK. نكمل في اللاس après نبغي شويه بجديد داخل. Vous allez tous le découvrir. Mec, c'est le 20 avril à Guinée. Après, c'est une rachid à Narsemhan parce que le site, il faut qu'à 100% non. C'est une rachid à Narsemhan. Quand on fait des versions différentes plus tard, on va essayer d'améliorer tout ça. Il y a aussi des traductions qui ne sont pas encore finies. On va les finir plus tard. Enfin, on va essayer de les finir. Il y a aussi quelques bugs.
au niveau du site, on va essayer de régler avant le 20. Et le reste, parce qu'on travaille aussi avec une équipe offshore en Asie qui essaie de débugger un petit peu le site. On leur envoie des problèmes, les bugs à Guémarães. Au fur et à mesure, nous renvoie les tickets, les solutions. Et il reste quelques bugs. Le plus gros bug, c'est l'affichage des scores qui marchait au début. Il y avait un petit bug. Là, on a envoyé ce bug-là à l'équipe offshore. Et j'espère qu'ils vont le faire rapidement, le plus rapidement possible. Et que les gens ils vont consulter les résultats, le club. Voilà ce que je peux te dire sur le site. Et oui, نعطيكم الصحة كنوية نعطيكم الصحة كما l'audience باش نexpliquer un petit peu شو داخل السيت تاعنا même si on ne dit grand chose je laisse tout ça pour le faire. On va revenir vraiment le produit. Samir, on va revenir après, une fois lancé, on aura l'occasion d'en discuter encore pour que les gens puissent comprendre le site دونك سينا تنمرتي وكان كدف درد كلي وقاد يعاوننا ما داكشي ني غامد وقاد كيعاوننا ما وقاد يدي في كنفوس كنا ديال السيت كي هذه وجد مي سيت كي دوموند دو كونتوني دونك عقلك ثرنا داخل خدم تاع خاطر ان شاء الله دابور دي كوتون سبور عندنا واحد خدمه ان تري بون ارتيكل دي بيسكتورا السيت خاطر زاد سور لا باج il faut résumer un petit peu l'actualité. Mais dans le site, on a quand même la possibilité d'écrire, d'allonger un petit peu les articles. Inch'Allah, on a un très bon papier du site le 20 puisque le 21 là. Une petite parenthèse, justement, il y aura une rubrique news dans le site. Tout à fait, oui. Où vous pouvez vraiment faire des articles dans le site. Comme ça, on aura un endroit où on peut vraiment rédiger des sites, des articles spécifiques à la JSK. Un bon résumé à la veille de chaque match. Donc, on fait la présentation et puis le jour du match, mais il y a le match, le commentaire du match. Donc, on va commenter le match, on va l'écrire, on va allonger un petit peu. Donc, on aura l'occasion d'allonger un petit peu sur la خاطر نبغي حوايج ما يدي لا باج وزمات يدينا دوك اللي خاطر ديال لا باج يفو être très court dans le داك دينا تنمرت سمير تنمرت ستوسدا كتشيني داك شو لا ريجون داكي الو كاين مشلي دونك الو تسمعتي صدى تسمعتي صدى كاين توريث تمنيلاس جات توصل السلاميه تولد قالت لك تسلم. Exactement. Slim et tous les habitants de Toulouse, et que la région, bien sûr, la région de Michel et je vais essayer de passer un bon jour à mes parents. Il y a beaucoup d'imams, des mariés, des ouzons. C'est Sahara Ramadan, c'est Sahara Ramadan, qui se passe Sahara Ramadan, Sahara d'expliquer plus ce qui se passe dans le cycle GSK. هكا تنمير سمير ستوسدا الزول دا حمايني صحاب فرنسا اكن ملان داود غاونينا تنمير يوقادو كيعاونن يكتشيني وقاد كيعاونو ديال سيت كي ان شاء الله اون اورا لوكازيون دون ديسكوتي اون فوا لونسي ناد اللونسمون دو سيت كي سي لو 19 افريل à minuit donc le 20 avril la date choisie c'est une date symbole donc نناد ميم لي سوبورتير نتسيدي راديو باللي سي 20 افريل في كاس نوال نهضر فلاس الحاجه تني عجبني مليح لي سوبورتير لا جي اس كا دونك كاين تنمير تستوسدا هكا جاو لهنا حتى سمير. Donc voilà, cela dit Samir, il se fait mal un petit peu, donc on ne le remerciera jamais assez. C'est une merci donc c'est un travail qu'il a commencé en décembre 2018. Il a été relancé. Le site, ça demande beaucoup de temps et tout, donc il a consacré son temps, il a fait travailler ses amis, il a géré un petit peu. سنين ثاني ميرتو ولا نسا انا مولف دونك لقد يدو ساد ويد دونك عاد لغه الغروان نستعفوت شويه عاد لغه الغروان ندير الميكرو فار انا هضرت
يخسر ذاك ما ثنغاين سيدي سيس الحضر في بن عيوان يربحنا يخسر ذاك ما ثنغاين عارف الجيسكا عارف الجيسكا والتفوس نروح عارف الجيسكا عارف الجيسكا والتفوس نروح ستكون بالقدم اليسرى بالفعل والتمريرة بالقدم اليسرى من عطرة دويش العمارة يفتح في وضعية جيدة وضعية جيدة عكو وتغلي غرامات بتفضل بذوات تفوس نروح وتغلي غرامات بتفضل بذوات تفوس نروح فرح وتنكرنا عين بنان في الصحور يظلنا فقبيلي فرح وتنكرنا عارف اسمي استربح في الناس يكشبح والتفوس نروح عارف اسمي استربح في الناس يكشبح والتفوس نروح شرق بيض وادي ذورة عيلمي لحق بزاف دي زوار يطيجي شرق بيض وادي ذورة دونك الزول في اللون تيكل تايضني نقلا نغال دغروين دونك بون هذا راه في الكاميرون اللي قد تصرم كان بلي لو ديبلاسمون بون il va avoir 22 joueurs sur les 22 joueurs il y a 3 gardiens de but qui vont effectuer le déplacement au Cameroun Azka أكد la délégation donc sans tarder ناديت على روبريك أول نون دونك أصوت غروين وين يبغى نادي السيول الراديو جيسكا مرحبا يس دونك أصوت غروين دونك بغادا وندوي بغادا وندير نويوت لانفورماسيون كان لقد صرا بلي الساكي نخدم لو جوور دي موا الساكي لو تروفي دي موا دو مارس va être remis ونفك l'exclusivité à Suède Badardine Suède qui a été élu meilleur joueur du mois de mars par les supporters de la GSK ديال السونداج ينخدم دونك تم دي تكير ما روحنا لهكي ندخل من l'entraînement donc on va lui remettre le trophée en présence de tous ses coéquipiers ديال الستاد او نساعد ديالهم ومن بعد اما لونتروتيان كوزس غادي يهضر شويه اما لا ريميز اتيدواليم sur les images soit ستم ديتيكي soit سكا الصباح ان شاء الله دونك اصاود غروين وين يبغى نادي السيول مرحبا يس دونك اكاديميا l'équipe va se déplacer au Cameroun donc نتمنى كان نوال السوغمود العالية السوغمود أريجن أكن نمن pour garder espoir de passer au quart de finale. La Coupe de la CAF c'est un objectif aussi, c'est une compétition continentale. Inch'Allah la GSK doit ce que c'est que les quarts de finale, pourquoi pas y aller le plus loin possible de la Coupe de la CAF. دونك ماد نغال لو 21 تراجو لو 21 قاد ماشين كذا سلامي هادي قال جيري با ماتش بار ماتش دونك ماد نغال لو 21 يلاقي مفرج الظلم بلا نحارب العباس نلعب لو 25 الماتش روت الو زول فلول الزول اسلمه الو الزول الزول الو وي نسلع نسلع الزول اللي هنا الخير الزول اسلمه مرحبا ولا رسب عندني
On reste positif pour la rencontre avec un Coton Sport. Inch'Allah, Inch'Allah. Inch'Allah, de voir la victoire. Donc, juste un petit message les supporters. Nous la GSK, supporter la GSK. Supporter de façon de la GSK. Il faut qu'on cesse de citer, d'insulter, de se séparer. Restons unis. D'accord? C'est un symbole identitaire avant toute chose. Après, il y a le sport. Après, même de la part de la direction, il faut que les dépassent critiquer les supporters. Un supporter, ça reste un supporter, il a le droit de critiquer. Inch'Allah, il y a un objectif. من كريتيكي د لا جي اس كا سان في ريان دير بلي كتنفلونسي باش كتخسر مع تربح فاصون لا جي اس كا الفوتبول ان شيما تاكتيك نكون ما نكريتيكي لا جي اس كا لا جيستيون نتراجعوا لا فان دو لاني يورا ان بيلون سيت اون كي قالنا كني لا جي اس كا نسيت كاين غادي يصير انا نروح رياض روح انت فاعت عندما لا انت فاعت ديما نقار لا جي اس كا نتراجعوا ان بون ريزولتا اسمح لي كان ان بون باركور اسمح لي كان كتحبس سلاجه دونك دابا غادي نضا نسيت سوالغ كان ماركي نزر نشوفو هذا وسي عبد الغني ديال بال عبد الغني ديال باريس عبد الغني ديال لا سلام عليك عبد الغني بغا داك دانويو تكنك جوال باللي لي كريتيك اوبجيكتيف بيرسون خاطر وكان كي يهضر نتوالي دي فيسبوك تالين لي كومونتير سيرتان اون بتيت بارتي خاطر ندير كلاري لا كروند بارتي اللي يدينا يون دونك لا بتيت بارتي كي ديتسالون وكل نكون لا كريتيك اوبجيكتيف لا بيانفونو تو لو موند شاك سوبورتر ا لو دروا دو دوني سون افي ناد كان بلي غتخرج لي زانسولت فوالا سكون ا دي نكوني اون ني با كونتر لا كريتيك ني لا ديريكت ni la critique, ni la direction, il n'est pas là la direction. Ou les chinois me le disent, on anime la radio, il y a des informations, on les donne, ou on informe les gens de ce qui se passe. Maintenant, c'est là de ce qui devenra de venir à une lera ou d'un qarara. On connaît une carte coulish à une laine, mais personne ne nous empêche de venir ou la qarada d'hadron ou la qarada. Ya khouya, oui, c'est un avis à donner, oui, c'est une suggestion, oui, c'est une proposition. Marhabayis, la khamis, les supporters, la GSK. لا جاسكا لي سوبورتير دايلا نسلو كل يوم طماط سي ولاش ويناك دينين بلون سامي داير غاش تهضر ند كريتيكين ولاش اسكدب نو كافور بيقول دول العاليه كافور بيان ميم كاين شوي دون سيت اوبتيك ودني غير استجمر العباد نستجمر العباد الوين دولا هو كيفاش كنفهم كي ما تشوف لك جي جينيراليزي Non, معليش mais qui est juste vers dîner blic il faut qu'on dépasse après le supporter tout j'aimerais dépasser à Yagia mais la direction etc il faut qu'il dépasse dans les ثغد سر ولا معليش نكريتيكي نكون هاد النيا كاينين شويه جو فو كريتيكي هاد كريتيكي على جياسكا جيسبر كو لا ديريكسيون يتسراوري دركني قراكني شريف ملي تذكر بس الخير après donc je retiens toujours cette phrase يقرا يمكن جو ريبون سور لو ريكتونغل فير اخويا جيمري بيان ريبوندي ريكتونغل فير هكا ما قال يمكن هكا اخويا ديري ولا الماتش نصطيف ولا الماتش نصطيف دينا ولا الماتش نصطيف جابون دي كيني ولا لي كومونتير نو ديال الفيسبوك اتوالير نيض كيني سي ان ماتش اني با امبورطون فرونشمون اني با امبورطون نربح دي ستيفنا نخسر اني با امبورطون بارابور على الباركور اللي تراجو il faut garantir déjà les 3 points à domicile من بعد يسهل تناوي لي نيون لي فيكتوار à l'extérieur deux matchs de retard بلا باس سيتيف ils sont pas importants كيما والله ils sont pas importants j'aurais aimé هذه تلعب لي زيسبوار يروح لي زيسبوار il n'est pas important tourner la page ندوار الزيات الكوتون سبور c'est pas un miracle je sais bien avec un score positif بالك une victoire large يعني الميدا سكواسي كي لا جياس كي تصفرح باش كي دانا رجعوا تصفرح سكواسي كي اوفيسيال تصفرح il faut qu'on avance دانا كتيلي un point juste pour conclure un point je souhaite que la direction il cesse دانا d'attaquer les gens la justice etc passe à autre chose passe au projet إذا كاين زي زملاك دينا يرحم والديكم يا خويا عبد الغني يعطيك الصحة
تنمير تسوسدا عبد الغني تنمير تسوسدا يعطيك الصحة تري بون افي دونك سيني عبد الغني تنمير تسوسدا يدي ساون سي باريس سي فرنسا كني سنوصل الزول د حماية يعني صحاب فرنسا وكل يوم سي على لوكازيون دونك اساودي تكمل يدوين ساودي تكمل راديو جي اس كا وين بغينا دي سيول مرحبا يس دونك on prend les appels comme ils viennent même si certains قال الناس نساوال الغاشي ونساوال الغاشي حاشا وقد يساوالن دابور انا ميم با الطون نسيو نكون سياكي وندي ساوال ديجا ما نتفوق هذه دي ساوال نقوفليتن سي ديجا با مال دونك اساود غور وين تكمل دونك نيرد لينا عبد الغني ند سي با امبوسيبل دو ريفينير افيك اون فيكتوار افيك ان نول لا جي اس كا ليكستيريور لا جي اس كا دي لافريك سان سميث لا جي اس كا سالي هذه لافريك quelle que soit l'équipe qui va se présenter لو لوغوني جي اس كا ماتسوالا جي اس كا ثلاثة لترني تا وحاشنت ديال لافريك سنلتو كلي سالي هبادينا دونك ان شاء الله هاد نوغال جو سي كي va avoir 11 guerriers ديال terrain 11 guerriers c'est une finale il faut la jouer comme une finale parce que nous avons besoin au minimum d'un point pour espérer passer au quart de finale. Donc, la GSK, ils sont tous conscients de la mission qui les attend. Inch'Allah, Inch'Allah, donc, si on dit que نقدر غادي لحقنا وانا كي باللي ثم ديتاكي on va remettre le trophée du joueur du mois du meilleur joueur du mois pour Badardine Suède qui a marqué 3 buts en Coupe de la CAF. Badardine Suède qui est un cadre aussi au niveau de l'équipe et Gilav Nusrahara et Disvanen. Donc c'est le choix des supporters, c'est pas notre choix mais c'est le choix, je pense qu'ils ont vu juste. دونك اسيودي تكميل ديال راديو جي اس كا وين بغينا دي سيوال مرحبا يس دونك ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين سيدي سيس الحضر غافيد نعيوان يا ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين عارف الجيسكا والدافوس غنروح عارف الجيسكا والدافوس غنروح ستكون من قدم اليسرى فعلا التمريره بالقدم اليسرى من عطاء دويش العماره يفتح وضعيه جيده عفوا تغلي غراوات بالضغط بدا والدافوس غنروح وتغلي غراوات بالضغط بدا والدافوس غنروح Donc, donc on a le numéro la radio GSK, donc c'est le 05 41 50 50 50. Donc c'est le 041 541 3 fois 50. Winivren Adisiwel, donc il faut qu'on le rappelle de temps en temps, même s'il est affiché sur la page Facebook, mais on le rappelle. يوجد ونزرارا وجد يبغى نسيون دقسي غادي طلب ندي قارن ديال الكومونتير كثر هذا النيميرو ورا نسيول دونك اس دي هذا 0541 50 50 50 دونك كني دنا تم ديك لا جي اس كترجع الجزائر ابري لا سيونس دونترينمون او ستاد دو 1 نوفمبر اديلين في 10 قيض في 10 قيض دونك النحار فوردلو لوتيل رونديل راه ميل حسين والمسؤول ميل حسين جي اس كا سي سون ايتابليسمون سنين الثاني ستة ميل حسين يخدم دقسي الى جي اس كا يحمل لا جي اس كا
c'est un ancien dirigeant. Ahmed Nsa, Ahmed Miss Hamza, donc Miss Hamza يسار وسنذنين donc سني تنمير تم قرات تنون donc سيودي تكمل راديو جي اس كا donc الدنيني كان دنيا ودا دنيني بالليك وقد ونزرارا دي الميركاتو كي عدان دونك نبوت 3 ميورارن دقس بالك ونزرينا راه نبوت 3 ميورارن وكي غدا مدان ياسين إديوسن Simdia, donc c'est un milieu de terrain, c'est un meneur de jeu. Inch'Allah, Adiawi fi Manis, Adiawi, Miss Natiani, Inch'Allah Adiawi Manis, Adiawi Njeska, du milieu de terrain. Nerned Ali Haroun, Sibla Abbas, c'est un avant-centre, il a 24 ans, donc وكذا علي هارون ند غانم فؤاد غانم سي لا ايتي فورمي ا بجا ميس تمزريت خدم لي بريمير زاني ديال تمزريت لو اس تي مزريت ومن بعد يروح ربجا على جي اس ام بي ومن بعد يروح بالكور الى ريزيلي سون كونترا افيك لو سي ار بي باسكو مش فهمنا لا il a résilié son contrat il a signé à la GSK et c'est à 24 ans il lève دي l'attaque il lève sur les côtés اما الكوتي دروا اما الكوتي غوش ثلاثه ميوران كي غتنتهجين ايمان نسن او كذا ليكيب ils sont tout le temps avec l'équipe depuis le recrutement ان شاء الله داوين ان بلس بور لا جيسكا ان شاء الله نخدم اون فاز دو روتور العالي اي غرزن اتيف مزورت كي لا فاز عليا كي دونك تولي من جيسكا كلاسي 5 pas loin, pas trop loin du leader, du deuxième. Donc, maintenant, il y a un comptable Abbas, nous allons à la deuxième, à la troisième place, dans le podium. Donc, nous allons le podium après le match de Bel Abbas. Hadja Isfarahan, c'est le match qui a donné contre. Le match qui a donné contre Steve, donc on n'a pas à revenir dessus. La page est tournée. On aurait aimé gagner, mais peut-être la tête était ailleurs, peut-être un passager vide, peut-être. Mais les problèmes, la GSK dit l'équipe, la GSK, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci. Peut-être c'est un passage à vide, peut-être. Même Makini lave l'arbitre, l'arbitre a rapport. De toute façon, le rapport a été fait. C'est vrai que les 3 points, un point parce qu'il a privé la GSK d'un penalty. Donc, on décide que la GSK contre les équipes, l'adversaire. On joue contre l'adversaire, on joue contre les arbitres, on joue contre le climat. C'est ce qui va se passer. Au Cameroun, donc il a قنهجين il a قلب ذي يحزم أكني يولم أكن أديوال سوق موديلهن دي جروا face au coton sport local. Donc la GSK en coupe d'Algérie, en coupe de la Ligue, donc il n'y a pas de coupe d'Algérie, c'est la coupe de la coupe de la Ligue, donc toutes les équipes participantes aux compétitions continentales sont qualifiés d'office pour les 8e de finale. Donc la GSK en fait partie. Donc nous نرجو تيمليلي ديالين يرنا دوك دا عين من لا دونك ثاني ربح نكست اتيد نقابل دي لي 8e de finale. Donc le match les dates normalement ils les ont donné. Donc خاطر التاسيك سرجون GSK le championnat يعني مازال 20 تمليليين مازال un match en retard, plus 19 journées de la phase de retour. Donc, à des mouchoirs, et Miuraren, l'année Miuraren, donc même au Gadou Lavna, le tour à Zmerne de Laven, parce que t'as miliyini ktila yinin, يترجون GSK, donc Zmra dini, blatni di saha, comme كانت صح, وقتني دي صح, ils auront tous leur chance, les joueurs qui donc il a قد كملنا خدمنا أديلين soudés jusqu'à maintenant. On n'a pas de grande équipe, on a un bon groupe, c'est déjà l'équipe, c'est pas les individualités, c'est pas les stars, c'est le groupe. Mais c'est un bon groupe, un bon groupe, d'un côté, même avec les stars. Les clubs sont cités leur nom, d'Akidi Zaire, ils disent Bouin Imioran, Karnas Imioran, Fazen, Khalis, Chouachal. Et puis, Twalim, Igmad, Ikhdamen, Machidain, Adgini Lavd.
دونك نكوني نؤمن باللي اسكوساكي ان شاء الله اظفر حني سيبورتير لا جي اس كا ان جمالا لا جي اس كا تفوز لي تيتر لي سيبورتير تفوز لي تيتر دونك ان شاء الله نغد لا سيزون كي اذا سكوس لا جي اس كا اذا سكوس لي سيبورتير لا جي اس كا نغد يفو توجور جي توجور ابلي ا لونيون tout le temps appelé à l'union des supporters y compris les récalcitrants qui قرغسنا ندير دور بين خاطر لا جي اس كا يوت كان ينسى الى قاني لي دارير الى قان حارب فلاس الى قان الحويدس الى قات نساون سورتو دون دي مومون ديفيسيل. La GSK a besoin de ses enfants dans des moments difficiles. La GSK a besoin de ses supporters dans les moments difficiles. أتناون ماشي ما يتخسر نغلي في الناس مثال بحال كان نو il faut être soudé derrière cette équipe cette jeune équipe il faut les encourager وكيد الفوتبول الساعه تربح ازكى غتخسر دونك je pense que jusque là les joueurs remplissent bien leur mission les choses se passent très bien ان شاء الله تكمل هكا toute l'année تكمل هكا. دونك صاوض يتكمل وين بغانا دي السيول على راديو جي اس كا دونك قلا داكي يدوين يربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين سيدي سيس الحضر ما في بنعيوان يربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين عارف الجيسكا عارف الجيسكا والدافوس غنروح عارف الجيسكا عارف الجيسكا والدافوس غنروح مراوغة ستكون بالقدم اليسرى بالفعل ثم التمريرة بالقدم اليسرى من عن طريق دويش العمارة يفتح في وضعية جيدة على الجول وتغلي غرامات بتضرب ذوات دافوس غنروح وتغلي غرامات بتضرب ذوات دافوس غنروح Donc, Azul, là, on dit que tu as donc, Canada, on dit je pense qu'il y a un petit souci au niveau de Viber, donc il y a un bug peut-être, donc c'est pour ça que ça dit les appels, c'est pas de notre faute. Donc, on نتبدل الراي وكل لي سيبورتير دونك انا نرجو قلا ذكي نرجو 5 10 minutes jusqu'à un quart d'heure مولاش دونك nous sommes obligés de laisser pour voir ذا شو يضرن دي فايبر دونك لي زابيلات تصاوضن دي فايبر ça ne veut pas passer dommage mais j'espère que ça va être rétabli dans 5-10 minutes donc نرنو ان شاء الله ديوغا الفايبر نكملت انا هضرت في جي اس كا في الكلوبنا في الكلوب لي سوبورتير وين بغانا ديني الحاجه غتديني مرحبا يس دونك نتراجعوا الصوت من وناسين دي السيول نولي كاسكين با با
ساق غيلي صغار في ذي ضرباض وإن نغان سمين ورث الصواب فرحة ساق غيلي صغار في ذي ضرباض غالب نفاس وحيث اسمرني تمديت ودر وصان روح غالب نفاس وحيث اسمرني تمديت ودر وصان روح يخسر ذاك ما تنغاين سيدي سيس نحضر راسي بنعيوان يربحنا يخسر ذاك ما تنغاين عارف الشيس كغاف الزلف لون دونك الو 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 الزول اسمع خلا ماشي كلاري الزول اسمع منك الزلف لون دونك الو الو الزول ماشي كلاري الزول اسمع عملتي لي صافا لاباس دنيني الحمد لله مزيان سي الباري ها لا سلامك مزيان صباح كي ورا عملتي لي صافا ترى بيا مزيان صباح الحمد لله إيه نادي باريس صباح الو الو صحيح مزيان راك نسلع راك نيوات اول غورك لا صافا ذاك الباري بان ترى بيان قلت لي شي سوجي بوساكي خماشي طاح لا سيست دونك on a fait le tour d'horizon sur le déplacement, sur la préparation de l'équipe, le déplacement, les nouvelles recrues. On a fait tout un résumé. Donc, ند باللي غازك تسري في l'équipe تروح الكاميرون دونك كازكا في العشرة فهمتي كي تروح الجزائر نهضر في لي ماتش كي غادي يلعبون الكوتون سبور كي سي ماتش تري امبورطون بور لا جيسكا سي اون فينال. Il faut bien le préparer et il faut revenir avec un bon résultat. Justement, tout le monde est conscient. Tout le monde est conscient. Non, ils font partie. Ils font partie justement. Ils font partie. Il y a 22 joueurs. Donc il y a 19 joueurs de champ. Il y a 3 gardiens de but, dont Hamroun, Ben Sherifa, Nizla. Tout le monde est là. Tout le monde sera présent au Cameroun. Inch'Allah, نخدم تيم اللي يشبهن. Inch'Allah, نوال سوق موض إلهان. J'espère que nous aurons avec un bon résultat parce que avec les derniers 3 gars, on est un peu déçus. Les derniers matchs, ça n'a pas marché. Surtout au niveau de l'attaque, le staff technique il va trouver des solutions. C'est pas justement, هذا راه ناس بالك لا فاز le problème. مزيان جوستمون الناس بالك ديال لافاز روتور كي قرا حتى السيد هضر شويه في ليكيب باسكو فايبر يحبس انا دونك اون بروفيتي بور بارلي ان تي بو نت بليا 3 جوار كي اون تي ريكروتي وكيد من دان ياسين يوسف سيم ديال ستاميلي voilà il va apporter un plus هارون جورني avec une bonne préparation peut-être نسا هارون قشنيت تمزريت فوالا نسا هارون ديجا كي يلعب اللي فور افيك يتفند لا بريباراسيون il va revenir ماذا عليه هارون يدينا الصح ولا ما سمع يدينا الصح فوالا انت وليت ديال لي دو جوار مدانو انت وليت دير لي زونطرينمون انت وليت تخدم لي سيكس وكل يوم ماذا غنم ماذا هارون ماذا مدان سي ان بليزير دو لي فوار جوير ان شاء الله ان شاء الله لا فاز روتور كتولي كي تولي البروبليم جو بونس سي اون نيفو سي اونتر ميليو اي لاتاك يا ان بروبليم لا ترانزيسيون la transition parce que l'attaque elle ne reçoit pas beaucoup de ballons.
Oui, oui. Je pense qu'il faut travailler parce que maintenant, la défense, la défense du milieu, ça va. Mais après le transfert de ballon et le milieu et l'attaque, il y a un problème. لا مازال لا بريباراسيون كومون كي سو في خاطر الجنة ما تكشم دار الستاد ولا الشوال ولا يسوغان ولا ما قلنا هذاك دين الماتش اوفيسيال فوالا نا كذا اللي يخدم هذا اللي يخدم من السكس ولا ذاك فول كل الله في 12 شهور بعد وما كيحبس انا ميسنا قريب انا نقول كل يكون دونك كشمنا في العشرة نخدم يخدم مليح يخدم يشبع لي سي دو ريكتيفي ان بتي بو لو تير ا شاك فوا جيسبر الى قدوا لنا في كان بوريزيتا باسكو سي با دوني توري اثنين الشامبيونا اون ا انكور دي شانس في الشامبيونا توري مازال اثنين les joueurs, la motivation, elle vient d'elle-même. La motivation, c'est les joueurs algériens. C'est pas tous les ans qu'on a la chance de jouer une coupe d'Afrique. Non, la coupe de la CAF. La coupe de la CAF, c'est pas tous les ans. C'est pas tous les jours qu'on joue une coupe de la CAF. Donc les joueurs de la coupe Pékin, les joueurs. Voilà, les joueurs. Voilà. Le fait de la jouer, c'est déjà une motivation. Ouais, tout le monde est motivé. Pour le moment, tout le monde est motivé. Le groupe est soudé. Donc, même la défaite qui ça n'a pas pesé. Les entraînements, ils ont repris le plus long moment du monde. Ils ont travaillé, ils ont bossé. Voilà. Nous avons. La défaite, l'équipe, bon. Elle a fait une très belle première mi-temps. Après, deuxième mi-temps, elle a reculé. Oui. Je ne suis pas dit, le buton qui c'est une erreur bête, une erreur de marquage. Voilà, le marquage, défenseur Steph, il a marqué face à 4 défenseurs NGSK. Le gardien est disparu. Même le gardien, il a sa part de responsabilité. Ouais, mais chaque dîner, même les choix du coach ils sont discutables deuxième mi-temps. Je ne sais pas, et sauf à Glody qui était. Il a pesé sur la défense de City. Il a pesé, oui, il a pesé. Il a beaucoup pesé, mais dès qu'il se fait Glody, il y aura même les défenseurs Steve Céline dans l'attaque. Donc, s'il n'avait pas le choix, il a préservé les joueurs pour le match de Coton. Donc, ça c'est sûr. On reste des supporters, on donne nos avis, mais on ne peut pas même Boulhaya, il a fait reposer par rapport au match avec Coton Sport. Ben Chérifa, pour ne pas risquer, il n'a pas pris le risque aussi de jouer le match et de faire le déplacement en équipe. J'espère qu'il y a un avis la dernière grève des joueurs. Même Dinit commencer la cassure parce que bon, c'est leur droit et la direction doit les payer parce que les domaines, c'est féminin, mais de chaque dîner, normalement la grève ça ne doit pas exister. La GSK. Regarde, la GSK, ça n'a rien à voir avec les autres clubs. Ils doivent être conscients que la GSK, où il y a quelqu'un qui grève. On les soutient pour qu'ils soient payés. Mais des choses. Parce que remarquez, la première grève venir, dans un passage à vide. Remarquez, je ne doute pas de leur capacité, de leur amour pour le maillot, mais remarquez, ils sont au niveau GSK. Donc, on les soutient toujours avec des naqla, avec un soutien. Mais la direction derrière, il a quand même pour les motiver encore plus. C'est une très bonne chose. Donc, c'est la manière qui a déplu de la grève. Il y a mille manières de réclamer son argent. Tout à fait. هذه فكر l'entraînement اسين راسي بريزيدون هكذا يروح نمزار هذا مدينه ما هو اسن تروز مي است كنيدي كيف هذا ترينين مي هذا من موتيفي مش فيرين غراف ترواجر دي ماتش امباركان سي انكسبتابل دينا صح مي ذا شو ساعه هكا الحقنسن ذا شو جي اس كان يعمر شي ونص ساري مثلا الحقنسن ثاوين il faut respecter les couleurs, il faut respecter le club. En premier lieu, il faut respecter les supporters. Parce que les supporters soutiennent.
Donc, je me suis senti trahi par les joueurs parce qu'il ne fallait pas faire la grève à la GSK. Nous connaissons les Mouloudia, les CRB, les clubs. La GSK, ça reste la GSK. كان ماشي كلارين دوالا لي مزيغ لا دوالا لي je pense que tout a été résumé. تنمرتك مزيغ ميرسي بور لو سوتيان ميرسي يعطيك الصحة ميرسي بيان صحة فطورك صحة ميرسي اسنيني نمرتي مزيغ دي ساون باري دونك ساودي تكمل دي راديو جي اس كا دونك اون ا توجور ان بتي سوسي افيك فايبر un argent. Mazir, il a eu la chance, il a appelé, on a eu, et puis c'est reparti. Viber, ça sur le plan technique, تنساعدو يخدم فيه ماشي ان شاء الله غدير شويه نكمل وقتها كي غادي يقولن نبدل الراي ديالنا وين يبغى ديسكسيون في جي اس كا وين يبغى ديني الحاجه ديني دا خميس. Donc les conseils, les propositions, les suggestions, beaucoup de suggestions, beaucoup de propositions des supporters de la radio, elles sont mises en application parce que le message il passe. Donc on a une proposition, les concernés, on leur transmet le message. Donc assez vite que le rôle de radio GSK. Azul, allô. Donc, bon, il y a eu un essai, une tentative, donc on a parce que نبغى نبدا الراي نحمل نسلي لي سوبورتير نحمل نسلي وقاعد يحمل الجيسكا هضرنا في جيسكا تخمل لي بروبوزيون كان لا بنسن ديني نيني الحنين والحاله نبدا الراي لكن لا جيسكا تقيم لا جيسكا. La GSK, c'est un grand club. La GSK, la GSK, il a قانين فيرس. La GSK, il a نتحبر فلس. Allô? Allô, oui. Azul, أسلمة. زول فلوان زول مشي كلاري. Azul, أسلمانك. فريد سي بوزقان. لا سلامة فريد مرحبا يسك فريد. Justement, le problème de Viber, c'est la première fois que je commence à radio et c'est vraiment c'est difficilement un qui s'est paré. Donc, on va profiter de l'occasion. Oui, c'est juste ce qui va dire un message. اختيني تساعدي المسيو ملال فوالا سي جوست سي لوكازيون نروح الكاميرون نلعب لو 21 سي سا نورمالمون لو 21 اي با سي جوست كو لو بريزيدون يساعدني ان ميساج اي لي جوار سي لو 20 افريل ابري لو 21 اي لي جوار كو روندر اوماج اي قبايليين يقغلين دي سوسه بركانت هذا ريسبكتين كان لي جوار سنيفك غير تفكن هذا لاعبين الى ميموار اذا من بوذ يغلين لي سوسه بركانت لو برانتون بربار اسني ساعد ديك الميساج كي دي لاعني اسني لي جوار هذه اللي ندير كازن هذا لاعبين يوكا كي غلين ولا شو وراك لي ريسبونسابل لي ريسبونسابل غلينا في جيسكا دو خدنا في جيسكا مقاسمين دو 40 سنه مي لو ميساج كي سي لوكازيون دو 20 افريل نلعب لو 21 ساف سوسه بركانتي مزيان سني باسي فريمون الميساج كي لي جوار ديال عناياك كاستين تسنتي ساعدني غادي لاعبين اللي ندير كازين سور التيران اكو البوبليك الكرون بوبليك كاع لاعب في الكرون بوبليك كاع اكو ديما غراسنا كي غلينا في السوفت بركان ولا شغل خاطر ولا الميساج اللي خمضي دا ميساج لينا دونك سا ايتي ترونسمي بس اي سورا ترونسمي اما يوصل ويا ملا لما يورر انما يسلغ ماي انما سي دي دات كي ريست انكري نغدن كيني دابور نو ندير كازين D'abord, au nom de la grande famille. Farid, au nom de la grande famille de la GSK, Lina, au nom de la grande famille, quand je dis la grande famille, y compris les supporters, c'est la même famille.
famille élargie de la GSK. Donc, on a rendu hommage à toutes les victimes, justement, du 20 avril, du printemps noir. Voilà. Donc, un vibrant hommage. Et on demande à tout le monde d'avoir une pieuse pensée à leur mémoire. ما ولا شغل في سي الفوا تخمم بتي درا ان بتي بوندرو لا كا ترفدني جور تخمني سي لا فوتو دي الماتش ني باش نيك مسكول ذاني ذاك نخدم زيك سميتو روند لاماج يقاسمي الا يونا كنت بوندرو توجور تساوي انت صد لي جوار تفوتو انديس سي الفوا تخمم كان بتي جست ترفدني جور هذاك الشيء من كسكول الحراره كان هذا ديرنو ما تقضي لي ثاقي جي non en coupe d'Afrique les compétitions continentales qui c'est un peu serré mais le brassard peut-être mais le message il va passer d'une manière ou d'une autre voilà اولا ديالي الساعه ديالي ثلاث 3 جوار كي نخدم دا ولا من 21 فين نشتكي Voilà, c'est l'occasion, jamais dernier, c'est la date, soit ouais. Voilà, c'est la GSK qui nous représente, là où il y a une GSK, non, c'est le même combat, on connaît que c'est le مليح أما le 20 avril, أما 7 avril, donc voilà, donc nous connaissons même le site, l'ouverture, voilà, ça fait plaisir. Si on a choisi la date du 20 avril, c'est pas comme ça au hasard. C'était le 19 à minuit. Ça veut dire le 20 avril. On a exprès. D'ailleurs, on a soumis ça à Mfarjan. Donc, Inch'Allah. Mais le message unique, il va passer à Farid de Tchmimar. Il va passer son frère. Bien sûr. Ah, ouais, تلميرتي كفريد زول دحمين صاحب تركم اصحاب الساحل اكل ملان اصحاب بوزقان دونك اسي وضع تكمل سني فريد يدي ساون سي الساحل سي بوزقان دم دوك التدوير تي السوالد كل تكلت دونك سني تلميرت فين غدينا دونك لو ميساج نسي فا باسي كي دو دروا سني وسلوي ملال اين غدني سني وسلوي ملال توصل اي ميورارن يسلغ ماين qui sont conscients aussi et connaissent un petit peu la GSK, des shoots. Donc la GSK, à chaque fois, ce n'est pas seulement un club de football. La GSK, c'est l'identité, c'est des valeurs. Donc, la GSK, ça dépasse le club de football. Donc tout le monde est conscient ما دسوا ميورا ديال دي جيسكا ازرا دي شو تسوى جيسكا وقبل دير روح ادي ازرا دي شو تسوى جيسكا ما هي اللي دي جيسكا يفو كي موي سون مايو ازرا الكلب وميلاف دونك سي وضي تكمل غروان فاي باركي دونك سي دو لا جيمناستيك ا شاك فوا الى قد صار دي ولا قد تخدم لا جيمناستيك جو نو سي با سكي سباس دي فايبر سكي فريد il nous a confirmé بلي كي يا ان بتي سوسي دي فايبر وكي دي سون انغرويك دونك تدويل تسكميل وين يبغى نادي السيول ما يعدد لابيل نعمل في قد دونك ميوران نغدا باللي لاني ميوران يديرنا ديال الميركاتو كي 3 ميوران تهجين او كذا مدوكا نسن سكو سميتني دو ريكروتي وكذا مدان ياسين دو ساسيوم ديان نسعى لي هاروني دو سانسي بالعباس نسا غانم تيمزريت دونك il a fait sa formation في لو اس تيمزريت تسني الزول د حمايانو كل يسحب كاي يسحب تيمزريت يسحب دونك ان شاء الله هاد يوين ان بلس بور لا جي اس كاد الى فاز روتور كي نطاس لي ماتش غيتراجون تاش تمليليين غيتراجون شين تمليليين ديت لوغاد دي شامبيونا نسا ديت قبوشت لا ليغ دونك نساعد عن لو 8 دو فينال ا بارتير دو 8 دو فينال ان شاء الله نروح نبعد سي لو 8 دو فينال نكمل شغل تنسواري لا كوب دو لا ليغ كي donc c'est une coupe nouvelle version, ça sera la première du jour, donc Inch'Allah تسيلي تنصيب لا جي اس كا donc ونقطع رلايس نرجو mais apparemment Saïd Oued me fait signe Viber, ça ne veut toujours pas passer, donc il y a un petit souci du Viber. J'espère qu'on va régler ça pour la prochaine émission. C'est qu'il y a qu'un wendanier, tu sais, 53 radio GSK.
ينفذا يتسقم شويه شويه. دونك on va essayer d'améliorer un petit peu les choses même au niveau de la communication. السواليم سيمين تالي سيمين نسلي سي سمير سي الخضر ديفرنسان يغدي هضرن qui était derrière la conception du site internet de la GSK. C'est un site à la grandeur du club, parce que allô. Donc à la grandeur du club, donc le 19 à minuit sera mis en ligne. Vous allez le découvrir. La radio, il va y avoir une amélioration. Pourquoi pas une chaîne TV. تصل حوايج يتواخذ من لكن ينفرج لا جاسكا باسكو لا جاسكا اللي امبلونتي بارتو سا لي سوبورتر بارتو سا وقاعد يتحملون اترافير لو موند اونتيي دون tous les pays du monde. Donc l'Australie وكل الأسترالي طرف دي طرف ندوني تصفد لنا القبائل لنا نقعد يحمل جاسكا لنا نقعد يتدي التابع لنا نقعد نكان لنا نقعد مثلا واحد فرحان ما خسر تيكوالو السيناريو منسي. دونك نزرا لا جاسكا سي ان بوبل دارير لا جاسكا زمرت سكيل لا جاسكا اطاسي تتابع اطاسي تيحمل اطاس باسكو يمازيغ مره القبائل مره انقملن تابعا لا جي اس كي زرنا شو تسوى نتساتي غادي يسمليلن نتساتي غادي يقولن يفوا يطر داريا يفوا يطر سودي انت خرطيو منو. Donc Viber apparemment ça ne va pas revenir, le souci est perdu. Donc au lieu de tâtonner le crime d'acquis هذا ونديني هكا إذن بدر تقارت ذويلت بوسكير ونيني ثاني ميرت ستوسدا يتيقادي وقاد غادي يتبع عندي راديو وقاد غادي يخدم لي كومونتير نسحس في أطاس باسكو أطاس كيبغانا تهضرن بالك وردي تعدى فايبر. دونك اسني أخسم حن سا سوري بور لا بروشين فوا إن شاء الله أس الخميس باسكو نروح الكاميرون. دونك لا بروشين إيميسيون سا سورا بور جودي نوغا لو جودي ماتان دو بونور أني دي داكي. دونك ثم ديت في الخمسة تمديت نخدم ذويل تيس 54 دي راديو جي اس كا ادي نحكو في الفواياج نسال كانت نغاد سوق موديل هان اكن اسل الخميس تمديت انقصرت انفرحت اكن مالنا ثاني ميرت نوان اون دوزيام فوا نجيو هنا الخير صاحب تركم تودرتي لا جي اس كا. ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين سيدي سيس الحضر ما في بن عيوان. يا ربحنا غيخسر ذاك ما تنغاين عارف الجيسكا عارف الجيسكا والتفوس نروح عارف الجيسكا عارف الجيسكا